bidh iomadach ainm eile anns na h-eileanan. Tha an t-ainm Griais a' tighinn bhon chànan Lochlannach. Tha e a' ciallachadh cladh. Tha an cladh seo ann an Griais gu math sean. Tha e iongantach mura robh cladh an seo airson còrr air 1,000 bliadhna. A rèir beul-aithris, bha IBMK an seo aig aon àm. Bha sin a' comharrachadh ainm Iain Bàn MacCoinnich, an clachair a rinn ath-thogail air an eaglais seo bho chionn còrr air 300 bliadhna. 'S ann leis na h-Easbaigich a bha an eaglais seo, agus bha i closraichte ann an ainm Naomh Amhlaigh. Am broinn na h-eaglais tha an uaigh aig Louis MacÌomhair, fear-taca Ghriais a chaochail bho chionn 150 bliadhna. Tha Eaglais Naomh Amhlaigh, no Saint Olaf's Church, ann am meadhan a' mhapa aig a' bhonn. Tha i ri taobh an rathaid a tha a' ceangal Griais agus bailtean eile air an taobh sear Eilean Leòdhais ri Steòrnabhagh, prìomh bhaile an eilein. Thall an siud air mo chùlaibh tha an cladh. An seo ri taobh na mara tha seann taigh, Taigh Liddell. Air làrach an taighe sin bha seann chaisteal Lochlannach. 'S e Caisteal Bhò a theirte ris. Tha mullach air tuiteam mu roinn an togalaich. Ach nuair a thàinig sinne chun an làrach an toiseach airson am prògram a chlàradh, bha am mullach fhathast air. Bha fuilmhearan agus druidean an neadachadh anns na sparran aige. 'S iongantach a bhith a' smaoineachadh gun robh Lochlannaich a' coiseachd an seo agus caisteal aca air an dealbh làrach-sa. Bha caisteal Bhò ri taobh na mara agus bha i a' dìon nan dachaighean a bh' ann an Griais bho reubaltaich sam bith a thigeadh orra bho phàiseach na mara. Thall an sin, chì sinn Ceann an Teampaill. Nan gabhadh sinn bàta à seo a-mach dhan a' chuan sin, thigeadh sinn gun a' Chaolas Arcach. Agus 500 cilemeatair, sin mu chuairt air 300 mìle, air cùl sin, thigeadh sinn gu Lochlainn. 'S ann à Siorrachd Bhearaing a bha na Lochlannaich a thàinig a dh'Alba o chionn còrr air 1,000 bliadhna. Bha Cruithnich a' còmhnaidh anns na h-eileanan againn roimhe sin. Ach bha aca ri gabhail ri na teaghlaichean a thàinig an seo à Lochlainn agus a thug bhuapa uachdaranas air an fhearann. Beag air bheag chaidh cainnt nan Cruithneach à bith, agus anns a' cheann thall, tha e iongantach mar a tha an cànan Lochlannach a bha air bilean an t-sluaigh. Chan eil cinnt air sin, ach tha cinnt againn air aon rud, cha mhòr gu bheil ainm air baile ann an Innse Gall ach ainm Lochlannach. Chun an latha an-diugh, bidh Lochlannaich a' tadhal anns na h-eileanan againn. 'S e Alexia Grosjean an t-ainm a th' orm, 's ann à Lochlann a tha mise. Bha mo chuideachd ann an Innse Gall bho chionn fhada. Jag kommer från Skandinavien. Mina förfäder har varit på dessa öarna på en lång tid. Jag jobbar som servitör på ett hotell och trivs här. Det känns som att vara hemma. Toiseach na linne-sa bha Griais na shac, agus tha iomadach rud ri fhaicinn eadhon an-diugh a tha a' sealltainn dhuinn cò ris a bha an àite coltach anns an latha sin. Tha Seòras Stiùbhart shuas ann am mullach a' bhaile a' dol a dh'innse dhuinn mu na rudan a tha fhathast rim faicinn, a tha mar chuimhneachan air mar a bha an t-sac anns na seann làithean. Tha mise nam sheasamh an seo air seann ghàrradh. Chan eil gnothaich aig a' ghàrradh 's ri gàrradh na taice fhèinig air. Seo an gàrradh a bh' aig na, rud a chanadh iad na sgalagan, a bha ag àiteachadh na feannagan an seo. Agus bha an gàrradh 's aca son cumail an stoc a-mach bhon rud a bha iad a' cur. Às bith dè bha iad a' cur. Tha mi a' creidsinn gu robh iad a' cur coirce, buntàta, seòrn is a h-uile càil a b' urrainn dhaibh, airson an cumail fhèin beò. Tha an gàrradh sin a-nis, tha e air mo chùlaibh an seo, 's chì sibh fhèin e a' dol tarsainn a' ghleann air mo chùlaibh, agus tha e a' gabhail timcheall Ghriais, agus bha na sgalagan an taobh a-staigh a' ghàrraidh, ach an taobh a-muigh gàrradh na taice fhèin. Nise, tha rathad eile a' dol an seo, os ar cionn an seo, agus tha an rathad sin a' dol ceithir timcheall Ghriais, sin an dòigh a gheibheadh iad uaireigin a Tholastadh. Tha sin an rathad a bh' ann mus deach Rathad an Rìgh a dhèanamh an sin ann an 1815, 's ann a chaidh Rathad an Rìgh a dhèanamh. Agus 's e seo an rathad a bha a' dol a Tholastadh. Agus chan fhaodadh duine a bha Siubhal a thalastaig, chan fhaodadh iad a gearradh na slighe a dhol tron an tac idir. Dh'fheumadh iad gabhail timcheall. Uill, bha mi ag ràdh feannagan a tha sin an-dràsta. 'S e feannagan, 's e sin, 's e feannagan taomaidh a chanadh iad riutha. Agus bha iad air an dèanamh ann an, chì thu fhèin an sin mar a bha iad air an dèanamh. Agus na slagan a tha thu a' faicinn eadar na feannagan a tha sin, bhiodh iad a' lìonadh an t-slag an dàrna bliadhna agus a' dèanamh mullach dheth. Seo a-nis àite sin chanadh iad breacair. Dè a' chiall a th' aig an fhacal breacair, chan eil fhios agam, ach 's e sin an t-ainm a th' air. A rèir beul-aithris, chaidh na sgalagan a bha a' còmhnaidh ann am Breacair bho chionn 150 bliadhna fhuadachadh a-mach às a' bhaile bhig seo. Thachair sin do na sgalagan a bha air a bhith a' fuireach chan ann a-mhàin aig Breacair, ach anns gach cròileagan de thaighean eile anns an robh teaghlaichean nan sgalagan a' còmhnaidh aig iomall na tac. Dh'inns Seòras dhuinn carson a chaidh na daoine a sgiùrsadh a-mach às na dachaighean. Carson a chaidh a sgiùrsadh air falbh? Chaidh, nuair a thàinig na, mar a tha an eachdraidh ag ràdh, nuair a thàinig na caoraich mhaola. Bha na feannagan a bha sin a bha an àiteach aig na sgalagan a bha sin, bha iad cho freagarrach airson biadh dha na caoraich mhaola. Uill, chan eil a' chaora mhaol cho cruaidh airson gun robh i beò anns a' mhonadh. Seall air an gorm, agus bha an gorm uabhasach freagarrach airson nan caorach maola. Bha sluagh na sgìre air meudachadh gu mòr aig toiseach na linne-sa. Ann am meadhan a' Chiad Chogaidh Mhòir, seo an àireamh a bh' ann an sgìre a' Bhac. Bha a' mhòr-chuid aca a' strì ris an fhearann agus ris an fhairge. 'S bha na teaghlaichean aca agus na dh'itheadh iad an crochadh ris a' bhiadh a chosnadh na fir 's na mnathan às an fhearann agus às a' mhuir. Bha na lotaichean a bh' aca ro bheag, 's bha iomadach càraid òg a' pòsadh aig nach robh croit idir. Cheannaich am Morair Seumas MacMhathain an tac sa bhliadhna 1848. Thàinig fear air an robh an sloinneadh Little gu bhith na fhear-tac ann an Griais aig an àm sin. Lean dà ghinealach leis an teaghlach sin anns an tac. Tha cuimhne aig Seòras Greumach air mar a bha Griais air a riaghladh ron Chiad Chogadh Mhòr. Cha robh ann ach dà thaigh agus bha fear an tac anns an aon taigh agus bha lodge aig an uachdaran ri thaobh, ri fhaisg. Sin rud a bh' ann, ach taigh a' ghìobair, bha e a-muigh air cùl nan gàrraidhean. Bha gìobair an-còmhnaidh ann. Nis, an còrr a bha ag obrachadh ann, 's ann a bha iad a' fuireach taobh a-muigh a' ghàrraidh. Cha robh iad a' faighinn a-steach an sin idir. Bha sia no seachd de bheathaichean mart aice, agus bha trì eich aice co-dhiù, uair no ceithir. Agus bha aon aca gus ann a bhith aige às a dhìg a' dol suas Steòrnabhagh. 'S bha na dhà eile, nighean mhòr a' phapaidh, às ann a bhith treabhadh, ag obair air an fhearann 's mar sin. Chan aithne dhòmhsa an robh iad a' cur càil ach snìpean agus cha robh iad a' cur eòin, bha iad a' cur buntàta agus snìpean agus coirce, clover, rudan dhen t-seòrsa sin, that's all. Bha an còrr na grazing aig na caoraich a bha. 'S e sin a-nis na bàthaichean, 's na stàblaich. Agus bha an taigh-bainne a-nis ann an ceann fear aca, an sin, ceann an fhear as fhaide air falbh an sin. 'S a chùlaibh, tha iad ann an cairt, 's e, tha mullach air falbh an-diugh. Eich mhòra thapaidh airson treabhadh, eich chaola airson a bhith leis na gigeachan a' giùlan nan uaisean, agus cuideachd beathaichean mart airson a' bhainne. Ach bha ceudan de chaoraich mhòra air an taca cuideachd, agus bha tonnachan de shnaidhpean gam fàs air na h-iomraichean. Dè na beathaichean eile a bh' ann? An taigh eile a chì sibh an siud, chì sibh mullach aige. 'S e sin taigh nan con. Carson a bha na coin aca? Ò, son an sealg. Son an sealg, an sealg air a' mhòintich, sealg eòin. Bha cùis aig fear an taca leis na coin. 'S ann a bha iad leis an uachdaran. Agus 's e an t-Inntibir a-nis a bha a' coimhead às dèidh nan con. Bha esan pàighte bhon uachdaran, bho Matheson, 's e Matheson a bh' ann an uair sin. Agus 's e fear a-nis an taca, bha esan a' beathachadh a' chrois, na h-eich, na caoraich, bha iad a-muigh air a' grazing co-dhiù. Sin mar a bha, bha e a' cur às an talamh, chumadh beò an crodh agus na h-eich, trì eich. 'S an còrr bha na grazing aig na caoraich. A h-uile foghar bha fear an taca a' falbh le uain agus caoraich airson an reic aig Inbhir Pheofharain. 'S e latha mòr a bh' ann an latha a bha iad a' buachailleachd an sprèidh suas gu Steòrnabhagh, chun a' bhàta a bha a' feitheamh airson na beathaichean a thoirt gu tìr-mòr. Tha mi cinnteach gun mhothaich sibh gu bheil togalach mòr ri taobh Taigh an Tac. 'S ann leis an uachdaran a bha an taigh sin, 's e an Lodge a chanadh na Gàidheil ris. Bha uaislean a' tighinn bho bhailtean mu dheas a dh'fhuireach ann, airson iasgach nam bradan ann an Abhainn Ghriais agus airson sealg air na monaidhean air cùl a' bhaile. Bheil thu a' faicinn an allt a tha sin an-dràsta? Cha robh an allt sin leis ann bhon a' chruthaidheachd idir. 'S e thoirt bhon an, às an Abhainn Mhòr a th' ann. 'S e Allt Fuadain a tha sin. 'S e an t-Allt Fuadain. Agus chaidh toirt às an Abhainn Mhòr shuas an sin, airson gun obraicheadh i a' mhuilinn. Agus 's e sin leis an t-seann mhuilinn aca an sin, sin an t-seann mhuilinn. Agus tha thu a' faicinn a-nis sin, tha pìos dhen an roth mhòr an sin fhathast ann. Sin rud a bha a' cur timcheall na muilinne. Agus bha mòran a-nis a' tighinn a-nuas air nàdar sluice an sin a' dol chun an roth. Bha fear an Tac a' faighinn deagh chosnadh às a' mhuilinn-sa. Seo muilinn anns am biodh a h-uile teaghlach a bh' ann an Griais agus anns na bailtean mun cuairt a' bleith an t-sìl. Bha tuarastal aig fear an Tac às a h-uile poc de mhin eòrna a thigeadh às a' mhuilinn. Seo a-rithist Seòras Greumach. Bha a h-uile duine a' bleith an uair sin. Bha a h-uile duine a bha sa sgìre a' bleith, dh'fheumadh iad tighinn dhan a' mhuilinn. 'S bha sinn a' faighinn na h-uiread às a h-uile duine a thigeadh. Bha e fhèin a' creidsinn sin an uair sin. Ron chiad chogadh ann an 1913, mhol Bòrd an Àiteachais sgeamaichean airson feadhainn de na tacannan ann an Leòdhas a bhriseadh an-àird nan croitean. B' e aon dhiubh seo Tac Ghriais. Ach chuir an cogadh casg air na planaichean sin. Nuair a thill na fir às a' chogadh an dèidh iomadh àmhghar is cruadal, bha làn dhùil aca gun dèanadh an gealltanas a chaidh a thoirt dhaibh a choileanadh. Ach bha mortar Leverhulme air an eilean a cheannach mun àm sin agus cha robh esan deònach seo a leigeil air adhart. Bha sgeamaichean mòra eile aige agus bha an tac ann an Griais ro phrofideach, oir bha e a' cumail bainne ri muinntir Baile Steòrnabhaigh. Aig toiseach 1919, bha mòran obraichean leasachaidh a' dol air adhart. Bha taighean ùra gan togail, bha iad a' dèanamh rathad eadar Steòrnabhagh agus Àird Nis, agus thòisich iad air an rathad eadar Tolastadh agus Nis. Bha factaraidh chanastairean gan cur suas agus bha obair leasachaidh cuideachd timcheall Acarsaid Steòrnabhaigh. Cha robh Leòdhas a-riamh cho soirbheachail, ach cha robh na gaisgich a thill sàbhailte às a' chogadh a' cur luach sam bith às na leasachaidhean sin, seach seilbh fhaighinn air an fhearann mar a chaidh a ghealltainn dhaibh. Chaidh an litir seo a sgrìobhadh gu rùnaire na Stàite. Sin mar a thòisich an aimhreit. Ràinig cùisean ìre mhòr ann an Griais. Ged nach d' fhuair iad còir oifigeil air an fhearann, thog iad bothagan dhaibh fhèin agus cha chathraicheadh iad asta. Nuair a bha Little, manaidsear Leverhulme, a' treabhadh ann an Griais, leig na ruagairean na h-eich às, agus à sin a-mach cha ghabhadh stad idir a chur orra. Bha Leverhulme air fortan airgid a dhèanamh gu h-àraid tro bhith a' dèanamh siabainn a bha iad a' reic air feadh an t-saoghail. Bha factaraidh shìobainn aig Port Sunlight faisg air Liverpool. Ach fhuair e a-mach gun robh e na b' fhasa a bhith a' dèanamh 's a' reic an t-siabainn na bhith a' dèiligeadh ris na fir ann an Griais. Bha boireannaich Shìobainn mar a theirte ri Leverhulme a-nis a' tuigsinn na bha seilbh air fearann a' ciallachadh do mhuinntir an eilein. Ach dh'fheuch e ri mìneachadh dhaibh gun tigeadh beartas mòr thuca an cois nan obraichean a bha esan an dùil a chruthachadh. My regard of this island is so great that I am prepared to invest a large sum of money for the development of the resources of this island and the island's fisheries. Plans which will involve me in the expenditure of £5 million. What am I going to do with the £5 million, you may well ask? Well, I'll tell you. The fact is that your fishing industry is at present a hit and miss affair. Now, I want to make sure it is a hit every time. How do I do that? Well, I'll tell you. We're going to have a fleet of fishing boats and a fleet of aeroplanes with trained observers who will send messages to the skippers to tell them exactly where the fish are. I've got plans for a new harbour, which will cost me up to half a million pounds, and a fish canning industry. The first factory is being built in Stornoway at this very moment. Soon we'll have a railway in Lewis and electricity for everyone, but above all, jobs. Safe, secure, steady jobs. Steady work and steady wages for all. And decent homes, homes with gardens, home where a soul can live and breathe and expand, not just hovels where you crouch away from the light of the sun. Ach chan e seo an gnothach idir. Faodaidh an duine a tha sin a chreidsinn oirnn gu bheil dubh geal 's geal dubh. An duine mì-mhiannach a tha seo agus na bruadairean brèagha aige. Dè an coinneamh a bhiodh iad nuair nach tig iad gu buil? 'S e sinne ag iarraidh ach fearann. 'S e a' cheist a tha mise a' faighneachd, an toir thusa dhuinn am fearann? Math, a Ryan. Sin a' cheist. I'm sorry, it is my great misfortune that I do not understand the Gaelic language, but I'm sure my interpreter will translate what you said for me. Glè mhath. I am afraid, Lord Leverhulme, that I cannot put in English so forcefully what has been said in the Gaelic, but I will do my best. Come now, this will not do. This honey-mouthed man would have us believe that black is white and white is black. We are not concerned with his fancy dreams that may or may not come true. What we want to know is, will he give us the land? And that is the question. I put it to you now. Will you give us the land? That's not so bad for a poor language like yours. You've asked a straight question. I like a straight question, and I like a straight answer. And my answer to you is no. No, I'm not prepared to give you the land. Not because I'm vindictively opposed to your views and aspirations, but because I conscientiously believe that if schemes are given a chance, a chance to prove themselves over 10 years, the result will be enhanced prosperity and greater happiness for Lewis and its people. 10 years, that's all I ask. I'm not opposed to crofting. I just don't want to condemn anyone to an outdated life of hardship when there is so much more available. I don't want to refuse your homes. I'm building 300 houses in Stornoway this year, and next year, and the year after that. You will have homes, homes fit for heroes, I promise you. With a quarter acre of allotment as well, if you want it, at 1 shilling a year. But not crofts. What good are crofts? 8 shillings a week, that's all a croft will provide. That's not a living, that's a penury. What's the good of drudgery and 8 shillings a week when you can have £2 or £3 a week at the fishing industry? Cha b' urrainn do rùnaire na Stàite a dhol air ais air fhacal, agus dh'fheuch e ri gealltanas fhaighinn bho Leverhulme gum faigheadh na gaisgich an fhearann a bha a dhìth orra. Cha ghèilleadh Leverhulme idir, ach mu dheireadh thall, b' fheudar dha an toil fhèin a leigeil leotha. Cha robh iad a' dol a sgur co-dhiù gum faigheadh iad fearann an tac. Mhill seo na planaichean a bh' aig Leverhulme agus bha e mar adhbhar gun tug e an t-eilean seachad do Urras Steòrnabhaigh ann an 1923. Dhearbh iad gum bu treasa tuath na tighearna. Thog an fheadhainn mhisneachail a bh' anns na bothain taighean dhaibh fhèin agus thàinig duine an dèidh duine a-steach a-rithist. Ma bha fearann agad, gheibheadh tu airgead airson taigh a thogail. Thionnaich iad an gnìomhais le an cuid teaghlaichean, a' dèanamh am bith-beò mar a b' fheàrr a b' urrainn dhaibh, a' croitearachd agus ag iasgach. Bha a' mhuilinn a' dol agus bha iad an urra rithe airson an corc agus an eòrna a bhleith. Bha Port Ghriais trang fhathast mar phort iasgaich, le ciùrairean bhon chosta an ear a' tadhal ann. B' e beatha chruaidh a bh' ann ach bha riarachadh aca an aghaidh gach duilgheadas, agus dè mu dheidhinn Griais an-diugh? Tha an t-sreath thaighean sin air iomall an tac mar a bha an tac uaireigin. Nuair a chaidh an tac a bhriseadh an-àird na lotaichean, rinn na croitearan dachaighean an sin. Ged nach robh na taighean aca buileach cho eireachdail ris an fheadhainn a tha sinn a' faicinn ann an-diugh. Seo seann drochaid mar a bha i ann an latha Leverhulme, ach an-diugh tha drochaid mhòr ùr a' giùlan an rathad a tha a' dol tro Ghriais, A' falbh fo Tolastadh a Tuath gu ruigeadh Steòrnabhagh. Tha mi an seo air gualainn Beinn Iolair, agus shìos fodham tha Griais. Thall an sin, chì sinn am Muileann Tac, far a bheil na taighean ri òrd nam mòintich. Air beulaibh nan taighean a tha sin, bha bothagan nan sgalagan, na h-ìochdarain bhochd a bha a' dèanamh an obair chruaidh air an tac. Tha mi a' faicinn cuideachd shìos an sin gàrradh meadhan an tac. Thall an sin fad às, chì sinn am baile ris an can sinn am Bac, agus cuideachd Abhainn Ghriais. Ach eadar na taighean air ar beulaibh agus an abhainn, tha na h-iomairean torrach far an robh na daoine a' currac agus a' cumail sprèidh, crodh agus caoraich. Bha tac a' Ghriais a' leantainn oirre sìos fad an t-siubhail chun na tràghad bhrèagha a tha sin. 'S e glè bheag de churrac a thathar a' dèanamh anns an àite-sa a bha uair na thac. Ach an-diugh tha na lotaichean a' giùlain pailteas de chaoraich cheann-dubh. 'S e glè bheag de shliochd nan gaisgeach an uiread de spàirn a' sireadh fearainn a tha an-diugh a' còmhnaidh fo sgàil Beinn Iolair. Ach bidh sinn fhathast a' cuimhneachadh air na gaisgich a thill a Ghriais agus a rinn an adhar-bòrd air an fhearann a ghleasadh dhaibh fhèin. Chaidh gealladh dhaibh fearann gun dàil, ach b' e mealladh a fhuair iad is càs, a' fulang 's ga leòn anns na blàir, a' sabaid gun cogadh a' Chèisair. Thill iad gun urram 's gun taing, bho chathan air raointean na Fraing, is dh'iarr iad gu briseadh is roinn na tac a bh' aig Bodach an t-Siabainn. Ach thuirt Lìobhar gum bu leis-san fad Ghriais, gach caora, gach each agus giadh, gach corc is buntàta agus feur, bha cinnteachadh deas air Beinn Iolair. Ach gun toireadh e tuarastal còir do gach brogach is caileag nan òrn, nuair chuireadh e ùpraid air dòigh às gach sgìre tro bheartas an iasgaich. Bu ghreannach a dh'fhàs iad 's bu gheur dol à sàbhaicheadh gum bu leis-san fad Ghriais, agus rot iad am bodach beag liath air ais gu obair an t-siabainn.